wairesi ndipo muli ndine Mike Mlongoti. Poyamba nayi mitu yake. Unduna wa zaumoyo watsimikiza kuti anthu 11 mdziko muno apezeka ndi matenda a kolera. Boma likukambirana ndi kampani za foni kuti zikonze mavuto ena omwe akubwezeretsa mbuyo ntchito ya mtukula pakhomo. Ndipo mu nkhani za masewero, bungwe lomwe limayendetsa masewero osiyanasiyana a anthu aulumali lati masewerowa akupita patsogolo mdziko muno. Takulandirani. Tiyambe nkhani zathu ndi nkhani yokuti unduna wa zaumoyo ndi ukhondo wati anthu 11 mdziko muno apezeka ndi matenda a kolera kuchokera maboma a Kasungu, Neno, Lilongwe, Balaka komanso Chitipa, ndipo padakali pano palibe yemwe wamwalira ndi matendawa. Nduna ya zaumoyo a Madalitso Baloyi yatsimikizira izi ku Lilongwe pa msonkhano wa olemba nkhani pomwe undunawo umapereka uthenga wa matenda a kolera mdziko muno. Tili ndi zambiri mu lipoti la Madalitso Muhango lomwe akuwerenga ndi Olive Phiri. Poyankhula pa msonkhanowu, nduna ya zaumoyo a Madalitso Baloyi yati undunawu wakhazikitsa ndondomeko zosiyanasiyana zomwe zithandizire kuthana ndi kufala kwa matendawa mdziko muno, zomwe ndi kuphatikizapo kulemba ogwira ntchito a zaumoyo m'madera omwe matendawa abuka, kulimbikitsa ntchito yopereka mauthenga okhudza matenda a kolera komanso kulimbikitsa anthu kuti azichita ukhondo ndi kumwa madzi otetezeka. A Baloyi anaonjezera kuti undunawu ukugwira ntchito limodzi ndi maiko ena a mchigawo cha SADC, bungwe loona za umoyo pa dziko lonse la WHO komanso mabungwe osiyanasiyana kuti athane ndi kufala kwa matendawa. Kolera yafika pakati pathu and izi tikukamba makamaka ku boma la Kasungu komwe taona kuti kuli makesi 5 titayeza mwa ukadaulo kuchokera m'malabu athu, komanso ku boma la Neno komwe kuli makesi 3 a kolera. Ndiponso mbuyomu pa 16 December tinatulusako kalata kuchokera ku unduna wathu wonena kuti tinali ndi kesi imodzi kulikonse, boma iliyonse inali imodzi, maboma ake ndi Lilongwe, Balaka komanso Chitipa. So kusonyeza zokuti pamodzi tinganene kuti tili ndi makesi 11. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la WHO, Dr Gertrude Chapotera, ati bungwe lawo ndi lodzipereka pothandiza boma pofuna kuthana ndi kufala kwa matenda a kolera mdziko muno. Ife limodzi tikugwira ntchito limodzi ndi boma kuti tithandizire kumbali yoyesetsa kuti anthu ogwira ntchito zachipatala apezeke ponseponse. Mukudziwa kuti nkhani ya kolera zimatanthauza kuti ogwira ntchito amafunikira ambiri. Malo amenewo tikuthandizira, tikuthandiziranso kuonetsetsa kuti malabu ali ndi zipangiziro ndi ma supplies osiyanasiyana kuti ngati kolera ingapezeke pakati pathu athe kuipeza. Unduna wa zaumoyo wati uli ndi ndalama zoposa K600 miliyoni mu ndondomeko yolimbana ndi matenda a kolera ndipo undunawu ukufuna ndalama pafupifupi K5.2 biliyoni kuti ithandizire pa ntchito yolimbana ndi kufala kwa matenda a kolera mdziko muno. Gulu la amalonda ogula ndi kugulitsa zitsulo zokutha la Second Hand and Scrap Metal Dealers Association ladandaula ndi anthu ena ochita malonda a mtunduwu kuti akusokoneza malondawa pogula zitsulo zomwe ndi zosavomerezeka. Wapampando wa gululi a Jonathan Patrick walankhula izi ku Lilongwe pa msonkhano wa gululi womaliza wa mchaka cha 2025. Olive Phiri wadza ndi ripoti. Malinga ndi wapampando wa gulu la ochita malonda ogula ndi kugulitsa zitsulo zakutha la Second Hand and Scrap Metal Dealers Association a Jonathan Patrick, ndi zomvetsa chisoni kuti anthu ena akumachita malonda a mtunduwu opanda kulembetsa ku gululi. A Jonathan anatsindika kufunika kwa onse ochita malonda ogula ndi kugulitsa zitsulo zakutha kukhala wolembetsa ku gululi kuti alandire maphunziro oyenera pa malamulo a momwe bizinesiyi imayendera. Iwo kenako anachenjeza onse ochita bizinesi za mchitidwe omagula zipangizo za ESCOM ndi mabungwe opereka madzi mwa ena mdziko muno, ponena kuti yemwe atadzamugwira akutero adzamulanda chiphaso chochitira bizinesiyi. A Jonathan anati malamulo omwe amatsogolera zakayendetsedwe ka bizinesiyi sanasinthe ndipo aliyense ophwanya malamulowa adzamuyimba mulandu. A Flaxon Mponda ndi mlembi wa gulu la ogula ndi kugulitsa zitsulo zakutha. Anthu ambiri amene sanapange register ndi amene akupitiriza kwambiri kugula ndi kugulitsa katundu wa ESCOM amene ali oletsedwa, wa ESCOM, Water Board. Muona munthu akukagulitsa ngakhale mita ya Water Board yolembedwa Lilongwe Water Board kapena Central Region Water Board, akukagulitsa pa scrap. Ndiye ifeyo ngati a scrap tayesetsa ndipo tikuyesetsa kuwauza kuti aliyense amene akupanga bizinesi asangochoka kwawo kapena kungosiya bizinesi ina ndi kuyika scale umene ndikugula scrap. Abwereke kwa ife, timpange register, timphunzitse zitsulo zofunika kugula ndi zitsulo zosafunika kugula. Pakadali pano, mmodzi mwa akuluakulu ku polisi ya Lilongwe, Alaudan Frank Kaira, ati akugwira ntchito limodzi ndi gululi pofuna kuthana ndi mchitidwe wononga katundu wa boma. Akaira alangizanso mamembala a gululi kuti apitirize kutsatira malamulo ndi kupanga mgwirizano ndi achitetezo pofuna kuteteza katundu wa boma. Timapanga ma awareness komanso ma patrols kuonetsa kuti katundu wa bomayi akutetezedwa, ndipo association imeneyi tikayifikira imatha kutithandiza ndi ndalama zonena kuti ifeyo tipitirize ma awareness, kuchenjeza anthu zakuyipa kowononga katundu wa boma. Gulu la anthu ogula ndi kugulitsa zitsulo zakutha la Second Hand and Scrap Metal Dealers Association lili ndi mamembala opitirira 100 m'maboma osiyanasiyana mdziko muno. Olive Phiri, MBC, Lilongwe. Nduna yoona zoti pasakhale kusiyana pakati pa amuna ndi akazi, ana, chisamaliro cha wanthu ndi ulumali, a Mary Navicha, lero ili mboma la Thyolo komwe ikuyendera mawanja omwe akupindula ndi ndondomeko ya Mtukula Pakhomo. Ndondomekoyi anayikhazikitsa mchaka cha 2014 ndipo ikupindulira mawanja 17,000. Mtolankhani wathu Simeon Boyce ali nawo pa ulendowu ndipo akulankhula ndi a Navicha. Zoonadi, tili kuno ku Thyolo kwa T/A Kutemule, mudzi mwa Group Village Semu, kumene tikuyendera mabanja osiyanasiyana amene ali pa programu ya Mtukula Pakhomo. Tayendapo mabanja angapo. Banja lina limene taliyendera ndi lino, banja la ana 7. Manditsimikizira kuti dzulodzuloli alandira ndalama imene yokwana 51,000. Koma ndi banja la ana 7. Kwa iwowo, akalandira sakungodya ndalamayi, amalowesanso kuziweto, amapangira zinthu zosiyanasiyana. Programu ndi yofunikira kwambiri, ikutukuladi miyoyo, ngakhale kuti sikufikapo chifukwa chakuchepa kwa ndalama. Mukudziwa ngati dziko tili mu mphawi wa zaoneni, komabe pang'ono pasiyana ndi chabe. Ndi chifukwa chake tikulumikizana ndi anzathu akunduna wa zachuma komanso ma donors kuti mwina tionesese kuti ndalama ichulukirepo, komanso lowa pamenepo akhale ochulukirapo. Thyolo ndi wamkulu, tili ndi ma beneficiaries 17,000. Ichokhumba chathu kuti namba ikwereko, ndipo komanso tikuonetsetsa kuti anzathu aulumali asasiyidwe, akhalenso mu programu imeneyi. Ulumali ndi wonse, koma ulumali wina umene munthu sangathe kupanga chilichonse, anthu amenewo atoledwetoledwe, ayikidwenso mu programu. Ndilothokoza kwambiri anzanga kwa DC amene adzipereka kotheratu masiku a holiday ngati ano, koma tili muno mmudzi kuyenda kuonetsetsa kuti zinthu zikuyenda bwino. Tipanga chotheka kuti ndalama ikwererepo poona mmene umphawi ulili. Ndi chifukwa chake unduna wanga ndi anzanga amene ndimagwira nawo ntchito tikulumikizana ndi anzathu ku nduna wa zachuma. Monga mukudziwa kuti Thyolo imalandira ndalama kuchokera ku boma, pomwe maboma ena amalandira ndalama zawo za Mtukula Pakhomo kuchokera ku mabungwe. Choncho ngati boma la Malawi, ifeyo tikuyang'ana maso athu kwambiri unduna wa zachuma kuti tikambitsane, tiunikire ndipo tiwonjezereko ndalama, ikhale yochulukirapo kuti awo akupindulawo apindule ndithu, akwanitse kumamanga nyumba ya malata, akwanitse kupanga zinthu zina pa moyo wawo. Boma likukambirana ndi kampani za foni kuti zikonze mavuto ena mwa mavuto omwe akubwezeretsa mbuyo ntchito ya Mtukula Pakhomo mdziko muno. Boma limagwiritsa ntchito foni za m'manja potumiza ndalama kwa anthu amene akupindula mwa Mu ndondomekoyi m'madera osiyanasiyana mdziko muno, mlembi mu unduna woona za chisamaliro cha wanthu, Esme Kainja, wafotokozera MBC atayendera madera angapo omwe ndondomekoyi ikuchitika. Mtukula Pakhomo ndi ndondomeko yomwe boma linakhazikitsa ndi cholinga chofuna kuthandiza mawanja omwe akuvutika ndi umphawi. Ndimangofuna ndinenepo kuti nkhani ya yopereka ndalama kudzera mu zitsulo za makono zimene zikuthandiza kuti ndalamayi anthu azilandira mofulumira. Mbuyomo tinkapereka ndalamayi yapamanja ndipo anthu amachuluka ndipo anthu amalawirira banda kucha, koma panopa ndalama yakuyilandira m'nyumba mwawo. Anthu ambiri akuyamika chimenechi, akuyamika ifoti sakuyenda mtunda, komanso akuyamika kuti akuyigwiritsa ntchito ndalama imofulumira. Akuyamikanso kuti akuba sakumadziwa kuti ali ndi ndalama, ndiye umbava wachepa chifukwa amasatiridwa munjira, ena kumenyedwa, kulandidwa ndalama. Ndiye zonsezi tikungofuna kuti zikuchitira mkota kuti digital kapena kugwiritsa ntchito zitsulo zida zabwino zatsopano ndi njira yabwino. Komano mbali imeneyi taonakonso mavuto ena. Taona kuti chifukwa choti anthu amene tikugwira nawo ntchitowa kukhala ngati ndovutikitsitsa, monga ngati azigogo, anthu aulumali, anthu ana ang'onoang'ono, mabanja amene ali ovutikitsitsa, nthawi zambiri akukhala ngati kuti tikufunika tionjeze maphunziro. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC ndipo muli ndine Mike Mlongoti. Bwanji tikumbutsane mitu yake. Unduna wa zaumoyo watsimikiza kuti anthu 11 mdziko muno apezeka ndi matenda a kolera. Boma likukambirana ndi kampani za foni kuti zikonze mavuto ena omwe akubwezeretsa mbuyo ntchito ya Mtukula Pakhomo. Ndipo mu nkhani za masewero, bungwe lomwe limayendetsa masewero osiyanasiyana a anthu aulumali lati masewerowa akupita patsogolo mdziko muno. Takulandiraninso ku nkhani zathu. Ngati mbali imodzi yolimbikitsa ufulu wa wanthu mdziko muno, mabungwe omwe si aboma awalimbikitsa kutsatira ndondomeko za lamulo lopeza uthenga mosavuta la Access to Information. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Malawi Human Rights Commission, MHRC, Monica Namonde, amalankhula izi poyankhapo dandaulo lomwe mabungwewa anapereka kuti kupeza uthenga ku makhonsolo kukumakhala kovuta, zomwe zikusokoneza ntchito yawo. Anamonde atsindika kufunikira kuti mabungwewa akhazikitse nthambi zofalitsa nkhani pothana ndi vutoli. Lamulo limene lili linakhazikitsidwa ku Malawi kuno kuti anthu azitha kuligwiritsa ntchito kuti apeze uthenga kuchokera ku mabungwe amene ali maofesi, tingotero, amene ali aboma, komanso maofesi amene alandira mwina ndalama za boma ndipo akugwira ntchito yomwe ili yokhuzana yoti ithandiza anthu ambiri yeti, kapena muchizungu amanena kuti public good, ntchito yomwe itathandiza anthu ambiri, yagwiritsidwa ntchito ndalama mwina zomwe zili za boma. Kulekeza ku ntchito imeneyo, anthu akuyenera kuti atsatire lamulo limene lila Access to Information Act, kuyambira amene akufunsidwa kapena amene alandira kapena akugwira ntchitoyo, komanso anthu athenso kufunsa mafunso zokhuzana ntchito yomwe yagwiridwa ija kugwiritsa ntchito lamulo limene la Access to Information. Mabungwe ngati akufuna kuti apeze uthenga kapena information kugwiritsa ntchito Access to Information Act, chomwe iwo akuyenera kuchita ndi kufunsa Kufunsa kuti kodi information officer, aziwa kuti information officer wa bungwelo ndi ndani. Tiyerekeze ngati mmene kulili, tingopereka chitsanzo eti, mmene kulili kwathu ku Malawi Human Rights Commission, atifunse kuti kodi adziwe kuti information officer wathu ndi ndani, sakuyeneranso kufunsa chifukwa dzina la information officer limayikidwa pena paliponse, kuphatikizapo pa website yathu, akhoza kulipeza. Akamupeza information officer uja, alembe request yawo, kodi akufuna atadziwa chani? Akhoza kutifunsa ifeyo akufuna atadziwa chani kudzera kwa information officer uja. Ndipo polankhulapo pa nkhani, wapampando wa bungwe la NGO Coalition for Child Rights, a Desmond Muhango, wapempha bungwe la Malawi Human Rights Commission kuti likhazikitse ndondomeko zolimbikitsa kagwiridwe ka ntchito kalamuloli pokwaniritsa mfundo za chitukuko za 2063. Timatanthauza kuti pali lamulo limene limathandizira kuti munthu wina aliyense Malawi azitha kupeza mauthenga kudzana ndi mapulogalamu aboma. Komano nthawi zambiri mabungwe amafunsa kuboma kuti, makamaka kuma district council, kuti tipaseni mauthenga. Mauthenga osatuluka, amakhala kupamphizirana kuti mufunse kaye auje, mufunse kaye auje. Uthenga umene timadziwa kuti umene wapezeka pa district council umapezeka kuti akuuza kuti muyimbire kaye abwana kulilongwe, mukatengere kulilongwe, zimene zimatichedwetsa ntchito ngati amabungwe. Fa nthawi zino timakhala ndi ma date otilembere ma proposal athu kapena ma documents ena kapena ntchito ichayembe mwansanga, zimatibwezera kumbuyo. Ndi ndimalankhula polingalira kuti pali lamulo la access to information limene lili ku Human Rights Commission ngati kuti lambe lizigwira ntchito bwino, komano lamulo limene sioneka kuti ligwira ntchito kumaboma akuyani. Ndizoonadi kuti tikuyenera kutsatira ndondomeko zili malamulo, koma chinthu chachikulu kwambiri nchofunika kuti amabungwe ife tiphunzitsidwe kuzindikira zimene zili m'malamulo, kuti ifenso tizitha kukazindikiritsa wena kumene timagwira ntchito ndi paboma komanso kumamidzi, madera kumamidzi. Komano mwini wake amene akuyenera ayambitse ntchito zimenezo ndi a Human Rights Commission, kapena kuti Malawi Human Rights Commission, chifukwa ndi amene anapatsidwa udindo m'malamulo kuti aonetsetse kuti lamulo limene lolo likugwira ntchito. Maso tinakhudzako kumbali ya bungwe limenenso ndi la boma la NGO Regulatory Authority, NGORA, kuti ilonso liyenera kuthandizira kuti mabungwewa azindikire kuti malamulo aliko ndipo mothandizana kuti akugwira ntchito bwinobwino, kusiyana ndi kuti mwina pazikhala kusemphana malingaliro ena, mabungwenso nawonso alinso ndi malingalironso ena, timakhala ngati kuti tikutsutsana malo moti tithandizane kugwira ntchito zimodzi. Ndipo mu nkhani za masewero, bungwe lomwe limayendetsa masewero osiyanasiyana a anthu aulumali la Malawi Paralympic Committee, MPC, lati masewerowa akupita patsogolo mdziko muno. Msungichuma wa bungweli, a Joseph Galanje, wanena izi la Mulungu pamene komiti yawo ya mchigawo chakumwera inakonza masewero ofuna kupeza akatswiri omwe adzayimire chigawochi pa masewero a dziko lonse omwe achitike pa 3 Januwale mu mzinda wa Lilongwe. Zimene zikupitira dziko, chifukwa chona kuti choyambirira nchonena kuti tikupezapo luso limene maafisa osiyanasiyana akuonesa, komanso ena akupezeka kuti akupita patsogolo ndi masewero amenewa, komanso dziko likudziwa kuti amene ali ndi ulumali akhoza kupanga masewero osiyanasiyana. So amene ndi ena mwa mapindu amene alipo. Ndipo mlembi wa komiti yakumwera, Gladys Mangani, wapempha makolo kuti adziwalola ana awo aulumali kutenga nawo mbali pa masewero osiyanasiyana. Makolo tikuwalimbikitsa kuti ngati ali ndi ana aulumali, ana awo ali kuthekera kochita zinthu ngati mmene akuchitira ena mu tsiku la lerolo. Komanso achinyamata ena ngati alipo m'madera osiyanasiyana, atenge mbali m'madera mwawo motsatirana ndi makochi amene amakhala kuderako kapena kufika ku mabwalo amene amakhala masewero osiyanasiyana, kuti akathe kudziwika ndi kuchita amene wangathere. Kupitirira ndi nkhani za masewero, timu ya dziko lino ya osewera akale a mpira wa miyendo, Malawi Legends, yagonjetsa timu ya Zambia Legends kuti itenge chikho itapambana kudzera m'mapenate ndi zigoli 6 kwa 5. Masewerowa atathera 2-2 pakutha pa mphindi 90, Malawi inachokera kumbuyo pomwe imatsalira ndi zigoli 2 mpaka mphindi 10 zakumapeto, pomwe tsopano Malawi inagoletsa zigoli zonse 2 kudzera mwa Mapopa Msukwa komanso Jime Zakazaka. Kinaphiri ndi mphunzitsi wa timuyi. So ndiyamike kwambiri aku Zambia chimene apanga. Za mpira ndikuziwa kuti mpira ndi chinthu choti chikhoza kupita uku kupitanso uku, koma anyamatanga lerolo asonyeza kuti ngakhale they are old people, they have passed their prime, koma chimene ndingaone nchoti ali ndi mtima umene anyamata patsopano aphunzirepo kuti fighting spirit mpaka kumapeto, sumasiya chinthu ngakhale you are losing 3-0, 2-0, you keep on fighting mpaka kumapeto. And also ma substitution amene tapanga ineyo ndi azanga pa bench, I think athandizira kwambiri chifukwa tinalowesa anyamata amene they were pushing very hard and it. Ndi nkhani imeneyo tafika pamapeto pa nkhani zathu masana ano, koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Unduna wa zaumoyo watsimikiza kuti anthu 11 mdziko muno apezeka ndi matenda a kolera. Boma likukambirana ndi kampani za foni kuti zikonze mavuto ena omwe akubwezeretsa mbuyo ntchito ya mtukula pakhomo. Ndipo mu nkhani za masewero, bungwe lomwe limayendetsa masewero osiyanasiyana a anthu aulumali lati masewerowa akupita patsogolo mdziko muno. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Mike Mlongoti, tikufunirani masana opambana. Con Vinicius por el costado izquierdo, un poco más retrasado Rodrigo, de izquierda tiene a Brahim. ¡Pere, golazo! What's your name? Gary, huh? It's my game. We put everything into this. Those that can do it and succeed. How to fix it. This city It has isn't been just my a home for the cookbook, past it's part of being hit here. With the latest global news and insightful documentary. Transition. Understanding the But if you ask them, them know me. I know they blow trees, only lonely me. From the first time that I saw you, sinkakufila when I looked at you is what I wanted a man. How could I ever love you when I never thought of you? Mtima mwanga munalibe, nikananesa sungagule. Don't judge a book by its cover. I cannot believe you're my lover. Ninkangokuyesa, kukulola, could never realize. Iwe wanga haniwe, wanga haniwe, iwe wanga haniwe, izasungane haniwe. Iwe wanga haniwe, wanga haniwe, iwe wanga haniwe, itakondane haniwe. Nzakukonda haniwe, moyo wanga wonse, pamavuto pantendele, haniwe, haniwe. Nitakukonda haniwe, ni moyo wanga wonse, pamavuto pantendele, haniwe, haniwe. Chibwana pano udapata, eh. Chimwamuna chotakata, eh. Baby, when a man loves a woman, sangalole kutaza butike. When a man wants a woman, samafoka mpaka zite. Iwe wanga haniwe, wanga haniwe, iwe wanga haniwe, titakondane haniwe. Iwe wanga haniwe, wanga haniwe, iwe wanga haniwe, izasungane haniwe. Ndidzakukonda haniwe, ndi moyo wanga onse, pamavuto pantendele, haniwe, haniwe. Ndidzakukonda haniwe, moyo wanga wonse, pamavuto pantendele, haniwe, haniwe. Ngati wandikonda ukafike kwathu, ngati wandikonda undiveke mpete, ngati wandikonda undiveke velo, tizasungane hani. Ngati wandikonda ukafike kwathu, ngati wandikonda undiveke mpete, ngati wandikonda undiveke velo, tizasungane hani. Alex Entertainment. Hello and welcome to today's special program. My guest today is the chairperson of MEC, Justice Annabel Mtalimanja, who will be ready to tell us what's the aftermath of the elections here in Malawi and what more should Malawians expect as far as Malawi Electoral Commission is concerned. This is a special program. Welcome to the program, madam. Thank you very much. Thank you. How do you think Malawi handled this during the 16 September general elections? And you, as a jurist and as a leader, how did we fare? Looking back on the general election, particularly on 16 September and the aftermath, we've had a peaceful election. I think that we can state, because everyone was able to see, we had a peaceful election, and also